Yan guys, magigisa tayo ng sardinas. Tsaka pechay. Yan o. May pechay tayo. Yan, sardinas lang, ulam na. Ayan o. Meron tayong nakuhang pechay. O. Yan, sasabuhan natin guys. Yan talagang buhay ng OFW. Walang pinipili. Kahit sardinas. Okay na yan. O. Sasabuhan natin guys. Masarap to. Guys, pipipir tayo ng pangsahog. Yan, bawang lang. So guys, simpleng luto lang to guys. Kahit sino pwedeng kanto iluto. Guys, sibuyas. Okay, guys. Yung luya, hindi natin babaratan kasi nandito yung vitamins nito guys. Yan. Yan. Yan, masarap. May luya. Oh. Sarap guys. Kamatis. Yun. Simpleng luto lang guys. Ilang minuto lang to, pwede nang kumain. Yan. Yan guys, piprepare natin lahat para nakaprepare na. Ayan. Oh, gulay. Para may gulay tayo. Cook lang to guys. So, pechay. Guys. Ayan guys, naka-prepare na oh. Gigisa lang natin. Oh. Oh. Para magigisa na lang. Naka-prepare na lahat. Wow. Hindi natin sabi na guys. Ayan oh. Dalawang sardinas. Because madali lang to, madaling lutuin lang.
Sasagat ng sabaw. Ayan o. Sasabaw si J. Butlers. Yun guys, yan. Sarap. Tapos takpan natin guys, pakuloy natin. Yun guys, tingnan natin. Yun na, kumulo na. Siyempre, lagyan ng paminta. Yan. Paminta. Ground black pepper. Yan. Tapos, hindi mawala yung ating pangpalasa. Yan. Kunti lang yan. Pangpalasa ni J. Butlers. Tapos, patis, guys. Yan. Oh. Yan. Patis yung gagamitin, di asin. Yan. Yan. Okay, guys. Tabang. Tabang pa. Yun. Ito guys, nilalagyan ko ng suka para hindi mapanis. Yan. Kasi hindi naman natin maulam ito minsanan, kaya lagat ng suka. Konti. Yan. Oh. Yan. Para hindi siya mapanis. Kasi hindi naman natin maubos ito minsanan. Ayos, sarap. Guys, takpan natin. Tapos yun guys, half cook lang yung gulay natin. Yan. Lagyan natin yung gulay. Yan. Sarap nito. Pechay. Ganyan lang ang buhay dito guys. Yan. Yan guys, Yan natin. Yan. Yan, gulay. Yan, half cook lang yan guys. Okay na. Yan, takpan natin. 2 minutes. Guys. Okay na to. Pwede na to. Yan, para half cook lang yung gulay. Yan. Kasi mamaya konti tayo kakain. Kaya, yes, yan. Wow, sarap. Sarap ng sabaw guys. Sardinas lang yan. Ayan. Luto na. Yan guys, kain na tayo. Umuusok yung sabaw yan lang. Grabe May pagatas pa si J. Butlers. Yan. Best. Sili. May pagatas pa guys, J. Butlers. Sarap. Sabaw. Sardinas pa lang guys, sabaw na.